pagi-pagi begini baca majalah edisi Hanum. Beritanya sama informasinya bagus-bagus teman-teman. Asisten saya sedang masak apa ya? Kayaknya sibuk banget di dapur. Sementara saya masih baca majalah aja deh. Asisten, rumahnya udah disapu belum? Belum, lagi ngerapiin dapur. Oh, ya udah, yang merapi dan bersih ya. Sekarang saya mau nyapu. Ya udah, nyapu dulu deh. Ayo nyapu. Wah, sapu baru ya? Ya kan dibeliin sama Nyonya. Oh iya, sapunya bagus sekali ya teman-teman. Tuh, yang bersih nyapunya ya, asisten ya. Nah, kita bongkar pertama teman-teman. Dan gampang. Oh, ternyata asistennya sekarang mau mengepel lantai. Yang bersih ya. Tuh, lihat teman-teman. Tuh, dia punya alat pel sendiri. Sekarang aku mau mancing dulu. Oh, ada mancing? Aku ikut dong kalau mancing, Hanum. Ini pancingannya. Atau kalau enggak tuh, saudaramu yang dua itu bangunin Ji. Ajak mancing. Biar enggak tidur, puasa-puasa masa tidur mulu. Apa-apa. Ya udah, ayo mancing yuk. Ayo. Tunggu. Ya udah. Kita pergi dulu ya ke kolam. Ya. Dang. Dang. Kamu kursi berjalan. Aku pakai kursi deh. Kita mancing. Ayo mancing. Wah. Dapat. Siapa sih namanya kamu? Elisa Dapat. Aku belum dapat. Aku dapat 2. Aku juga dapat nih teman-teman. Nanti kita goreng ya. Iya, kita cuci dulu biar nggak kotor. Iya. Aku mau mancing yang biru. Jangan rebutan. Ayo. Aduh, masa saya dapat Hanum? Dapat nih. Akhirnya aku dapat, tapi sampai jatuh ke kursi nih teman-teman. Teman-teman. Mamaku baru bangun tidur. Ayo. Ikut mancing sini. Ini udah. Oh, kamu masak ya di rumah ya? Ya udah, ini ada perlombaan mancing nih teman-teman di Ini yang sini. masak. Aku nyuci iniannya dulu, habis itu aku masak spaghetti. Oke deh, kamu masak ya. Yang ini biar mancing aja nih. Num, ini kenapa Num? Ini si Bel. Gak tahu. Bel, kamu kenapa? Kok kamu pakai masker? Aku batuk pilek. Oh, kamu lagi sakit, lagi flu. Jadi kamu harus di rumah aja, Bel. Jangan kemana-mana ya. Iya, aku mau pulang aja. Aku mau ke dokter. Lihat teman-teman. Tuh, si Belnya lagi batuk pilek. Biar dia pulang dulu ya, Num. Ya, aku pulang dulu teman-teman. Dadah. Dereng. Pulang. Akhirnya tinggal mereka aja nih yang Sekarang kita nyalain bermain. kompornya teman-teman. Ini amazing banget nih. 1, 2, 3. Wow, masak. Oh, bakar ikan. Hanum bakar ikan teman-teman. Lihat tuh, ikannya dibakar. Udah mateng tuh. Iya, sekarang ini Nanti kita makan ikan bakar ya. Ini ayo dimakan, ada ikan rebus, Ikan rebus, ikan bakar. ikan goreng. Iya. Ini silakan dimakan. Mana piringnya tadi, Bu? Itu di atas, Ini Bu. satu buat kamu. Oh, gini. Iya. Duduk dong. Iya. Ayo semuanya duduk Satu makan buat yuk. kamu, satu buat Ini princessnya nih, satu kasih buat nih. kamu. Nah, Ini buat ini nih. Satu lagi buat dia deh. oh iya, yang masak juga harus makan ya. Aduh, tolong tangan saya digigit. Digigit ikan. Ikan mati.
mati. Ikannya udah dibakar masih gigit. Nam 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 nam. Tolong aku digigit, kata ikan. Gantian. Nam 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 nam. Aku juga sudah Kenyang. selesai makan semuanya. Kenyang ikannya dibalikin Balikin ke kolam. biar hidup lagi. Iya, nanti biar kita pancing lagi biar hidup. Kita masak spaghetti dulu ya teman-teman, nih lidinnya. Iya. Oh, mau masak spaghetti teman-teman? Iya deh, masak spaghetti dulu. Spaghettinya. Wow. Nasi kering spaghettinya. Direbus dulu. Oke, kita tungguin ya semuanya ya. Hanumnya lagi masak spaghetti. Kita nungguin Ini ya bumbunya. semuanya ya. Iya, iya. Oh, bumbunya ya. Oke, sekarang ini airnya kita rebus dulu. Oke deh. Wah, masaknya di tungku tuh. Nih, Ada kompor. kita nyalain dulu. Ini airnya kita biarin mendidih dulu teman-teman. Ya, oh begitu ya. Oke. Keren. Udah mateng, udah mendidih. Sekarang ini sausnya. Sekarang kita iniin spagettinya, kan baru di oven. Sekarang kita goreng. Rebus ya, rebus. Direbus ya. Oke deh, masih menunggu. Lama amat ya masaknya ya. Tunggu sabar. Lama amat, aku udah keroncongan perut aku nih. Cepetan Bu Hanum masaknya. Bu Elisa. Bu Elisa. Suaranya merdu sekali. Aromanya juga berasa nikmat. Kita udah gak sabar menunggu nih. Tunggu sebentar. Ayolah. Itu tadi si Bel pulang katanya sakit ya. Ini dia lagi bobok di sini nih. Bel, kamu mau makan spaghetti? Iya, aku mau. Bawa sini ya. Iya, tunggu ya. Belnya mau, Num. Iya, ini kita buat pedas. Oh, dia blender juga teman-teman. Mixer. Oh, di mixer, ya. Wow. Cukup. Berantakan. Wow, mixernya keren. Udah, ayo dihidangkan, makan rame-rame. Iya. Ayo, yuk, makan. Lah, ini Elsa jatuh, nah. Elisa jatuh. Ya ampun. Oh, masih masak air lagi, masih direbus ya. Lama Ini amat sama ya yang- prosesnya ya. Nih pada tumpah, Bu. Sayang. Kita Oke. tambahin ikan. Wow, pasti enak sekali masakannya. Ditambahin ikan, teman-teman. Lihat tuh. Udah mateng kayaknya. Belum, dikit lagi. Iya deh, sabar menunggu deh. Juga. Panas. Jangan deket-deket dengan api. Panas ya. Panas banget. Apinya menyala tuh teman-teman. Tuh. Kita pura-puranya camping ini ya. Dah camping kok ada sapu. Gak apa-apa kita bawa. Aduh, ini Udah lama yuk. banget. Ini udah pada pingsan ini. Tunggu. Kelaparan. Tuh, dia hampir koit no, hampir mati no, pingsan. Udah. Ini udah pingsan. Bu, bangun. Jangan pingsan tuh, makanannya udah jadi. Ayo makan semuanya. Alalalala. Dia pingsan no. Oh, ini ya. Tunggu. Belum. Ini udah ngantuk aja ini. Habis makan. Alalalala, ngantuk dia. Ini loh Princess 2 belum, Num. Iya, tunggu. Sama si Bel tuh, dia masih Bel, bangun Bel. Iya aku bangun, aku duduk sini, aku tungguin deh masakannya Elisa. Wow, masakannya udah matang semua. Ya makan Ini bareng-bareng. piringnya. Tuh, akhirnya mereka makan bareng-bareng. Kalau ada yang mau lebih panas ini silakan dipanasin. Iya. Nyam. Oke, tuh yang masak udah capek teman-teman. Akhirnya semuanya juga udah capek dan tidur.
Oke. Bye-bye ya teman-teman. Jangan lupa like, comment, dan subscribe, dan share ya. Dan klik tombol aplikasinya. Dadah, see you. Kalian juga jangan lupa kalau kalian mau nunggu video baru, ingat jam 11. Atau kalau enggak teman-teman, hampir jam 11 kalian buka channel Safia Hanum dulu sebelum jam 11. Kalian tungguin sampai jam 11 lah, langsung deh muncul channel Hanum yang terbaru. Dadah. Oh ya teman-teman, mau ngasih tahu satu lagi. Ini nih, di sini kalian klik tombol subscribe dari yang merah sampai warna abu-abu. Kalau yang udah abu-abu jangan pencet lagi, nanti jadi warna merah. Nah, setelah itu setelah jadi warna abu-abu, kita klik tombol lonceng, terus kita klik yang paling atas, jangan yang paling bawah. No, kita pilih yang paling atas, lalu kalian bisa tahu kapan Hanum bikin video barunya. Dadah, see you.